Som Anamo Tani Namo Tassa Phikkhavata Arahata Samma Sambuddhassa Namo Tassa Phikkhavata Arahata Samma Sambuddhassa Namo Tassa Phikkhavata Arahata Samma Sambuddhassa ນະມັດທະຣັດຕະນະຕະຍະສະຂ້ອມປະກາດໂຣນາມະຈາສົມເລີກຳບັງພະກອງອັນຈະລີກົບນະມະສະການຈົ່ມພູປະຊຸມ 3 ໃນព្រះត្រៃរតគឺពុទ្ធរតនៈមួយធម្មរតនៈមួយសង្ឃរតនៈមួយដោយសេចក្តីគោរពរាប់អានដែលជ្រាលជ្រៅអំពីខ្ញុំប្រកាសណារោគីជេវន្តរាយាចៈឧបានាជេឧបតវីពុទ្ធហេតិអនុភាវេណៈដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបណ្ឌនមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះ ក៏សូមការពារបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវ័នតរៃទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសណ្ដានទឹកប្រតិប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃនិងឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបាវាជៀសចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅ ឥតោប្រង្ហមង្ទេសសាមិតិតិយអំពីការប្ររព្ធធ្វើបាននមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះក៏តម្រូវដល់រូបខ្ញុំប្រកាសរណាធម្មភាពនិងរតនីនៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផល្លានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួននាវេលារាត្រីនេះគឺជារាត្រីយប់ថ្ងៃ3រោចខែមិថុនាឆ្នាំខាលទោស័កពុទ្ធសករាជ2554ត្រូវនៅថ្ងៃច័ន្ទទី21ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2011 នាវេលាកាសនេះគឺស្ថិតនៅនឹងទីរាមវត្តក្លៀងសៀមឃុំកណ្ដឹងស្រុកបាទីខេត្តតាកែវតែអស់លោកម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យទាំងអស់មានឧបាសកផានភឿនឧបាសិកាបច្ចំលោកផានភឹមនិងភរិយាអ៊ីសុបទាំងអស់គ្នានេះមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបានប្រារព្ធ ធ្វើពិធីបន់ឆ្លងចែកដីដែលប្ររព្ធនៅក្នុងវត្តក្លៀងសៀមយើងនេះអញ្ចឹងថ្ងៃនេះញាតិញោមណាដោយម្ចាស់ទៀនប្រធានបន់បាននិមន្តខ្ញុំកណ្ដាលអាត្មាភាពដើម្បីឲ្យជាអ្នកសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទេសនាចែកជូនជាធម្មទាន ក៏ដូចជានិស័យជ្រះថ្លារបស់ម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យចង់ស្ដាប់នៅព្រះធម៌ទេសនាប៉ុន្តែសូមអធិស្ឋានញាតិញោមរៀងចាំព្រះអង្គធម្មកថាមិនឃើញនិមន្តមកចាំយូរហ្នឹងលោកចាអត់អីទេណាគាត់ម៉ោង 6ថ្ងៃបានទេតើអាត្មាអាត្មាសរសេរនៅនឹងកម្មវិធីអាត្មាដែលគេនិមន្តសរសេរក្នុងឡងយេបុនតើលោកម្ចាស់បុនអត់ទេតើអាត្មាអត់ហ៊ានមកដឹងអត់ព្រោះនិមន្តអាត្មាកាលណាអាត្មាធ្លាប់ទៅសំដែងធម៌កាលណាមុនបុនមួយថ្ងៃមានម្ចាស់បុនទេមកប្រាប់ហើយអញ្ចឹងអាត្មាយកមិញសំដែងធម៌នៅខាងខុមរវាងស្រុកសំរោងក៏នៅឃើញថាបុនស្អែកអញ្ចឹងអត់ទៅបំពេញទេ ຕົກຈັດຂາດຮຽນຫມູ່ថ្ងៃដើម្បីຈໍາສົມໄດ້ທໍອີ່ຈະອັດຕົກຈັດອັດເຄີຍແນ່ເຕទៅຕິດອັດດັ່ງໃດດັ່ງព្រោះບ່ອນມີປີກາຍນະຍັດຍົມໄດ້ລະອາທມາສະເສຫາຍໄດ້ດອງງ່າຍບ່ອນອັດເຄີຍເຕມາໃຫ້ອາທມາເວອັດມີເລດມະຈາບ່ອນບໍ່ດັ່ງເຕទៅກໍອັດດັ່ງທາງແນ່
hay lệnh cha bon này cọt tê mọt má khá cọt để món cọt tê tu sạp nẹ đợt tê tất nè nâng ạt má sọ lệ lùa cha muối cha chọn nè cọt tha cả na nó tê cả na nâng thông nè bàn nó nâng thế à lâu chàm plet cả na tập bon nâng chàm su ao thì môn lục tê ơn đó mà đọt bon ạt má tê mọt tiết thả môn ạt má tê rồi có ớt bon nâng tự bàn miền bong mà nè bàn tê tàu bờ sân nhiệt tê mò nắng ngặt mà đông pính đông mò mà đòn mà đòn đi đang chẳng đá nè nhóm chẳng xong chùm ràn po nhiệt nhóm đây nì môn ngặt mà xong đây thó đây sẽ đạp lư tam po vật trụ cái đấy bà sân chia môn bon vật ngay xong tê mau rụng lực ngặt mà phịp phong cái lô việc lịch rùa dưỡng men côi chăm mấy nhiệt nhóm đồng bỏ đầy tấn cứ ẩn miên chờ lo ngày thế tịnh ngày nay tịnh ngày nô đào về ngày cứ mơ tròn nắng cứ màu tròn nắng tại mà đòn nè chẳng còn ao nhiệt nhôm miên ca ăn sập bôn chật ấy cứ đầm bấy sạm được thô tê sna miên đại sạm có một trụ ở thế đáp nè mơ đào tu tu tiết nè si cầm rái cái đồng tu chăng á sò nhanh mắn đấy anh đang không tu tu về si chẳng ai cầm ra luôn anh đang nâng cao mắn màu phì đang tu tu cái bánh phơi ngồi về sòn tay đó và này nâng cao về bạn mơ đây là ngày miên sai thô pe là nghĩ mùi bò tiên nhiệt nhau đang tay pe dục chập vì mau cầm pí đầm mau cùng bay cứ một mau bình chẳng phê bếp có miền thó phê là nghĩ có miền thó lại thì nhiệt nhóm chứ tình thơ mơ đặt vô đặt là nhiệt nhóm và thật chứ tình thơ mơ đặt vô đặt đặt bán sẽ đặt thó ấy có tình thơ mơ đặt vô tục sẽ đặt chùm riêng ấy thế đặt sẽ đặt ấy nữa sắp chết sẽ đặt lục tê cao phì môn cả dương nơi mình thô tê nam sâu bà rùa tê bà rùa nhóm mình toàn bàn dù thô tê sà nào lai nà dây nữa à lâu ni nhóm dù hai tư bàn nhóm bị rùa thô tâm bật tớ bà sân chỉ dương rồi lực ca là dương nơi mình dương chê sà đạp thô mà đó là lâu mà đang thà bàn bòn bật nái nhiệt nhóm nà nhiệt nhóm nói dây nọ còn là ngôi nó xanh là da khá nha hao vậy còn là ngôi ạch bàn chiên mà mau nghe bàn mà mau cho nế tạm xài ạch thó tục chạc và kênh chạy chun và con chạc nhiệt nhôm quạt bàn sẽ đạp và thó năng phong hay thó mà đá nhiệt nhôm càng là sẽ đạp thó bà sân chia sẽ đạp tớ chô chật sẽ đạp hay chọn sẽ đạp thô năng đăng đập phải rút hay nhận nhau tại bà tha mình chọn sẽ đạp mình chô chật sẽ đạp mình phải rút hay chẳng hạn nhận nhau đời nhận nhau chô chật tam đa nó rừng phía nhận nhau mà ôi ta đoàn máu bài hãy bằng tu rồi tu chẳng tập ở đây chỉ cam dũ rương chỉ mùi ở đây chỉ cam thiệt nên mong tu được tu mơ rừng thiệt hay mà sân phong mơ mơ tư kỳ đạp và nơi chờ cam móc khăn ghê thiệt đó là cả lại là mơ và nơi chờ cam vậy nghe nhé chẳng bà sân dương đôi mơ rương đá nâng dương bật chia ca đạp thô nâng từ rúa hai chế bị cha rồi nè à lâu nhận nhôm sạch nẹ sở ma tật thế nhận nhôm nữa sở ma tật thế ớt sở ma tật thế em mới cha tật thế sập ngày sở ma tật thế á nè lục giấy bài bạn đăng sở ma tật thế đăng ai kê thế ắt đắng nữa bà ắt đắng bạn đài nè sở ma tật thế prai ma thầy yul trâu mới cha tật thế prai ma thầy yul kho lục ở cha cha ra nom sâu sở ma tật thế sở ma sang cấp bao sở ma vi cha sở ma có mon tao ai nô cha mẹ dây cha bón là đấy cha bón đấy tầm sâu mình đái nữa
nắng bà đang sốt mình nắng là o nhiệt nhóm chẳng thơ chạy đầy nóng ạ để thơ làng bà nắng phần mạng quán chiên bì quán tổ là ấy. Là ngày chiên bì quán tổ là nó nhiệt nhóm mẹn đồ lá bì quán tổ là ta nhiệt nhóm đó các bài cả đà chẳng thế chiên bì quán đồ lá nhiệt nhóm tràn đai đời xa ban chỉ thôi chạy đây nâng lang máu bờ sân ọt sở mát tật thế xua tật thôi cà ọt ọt cà đời xa ấy mau bị nhóm miên sở mát tật thế nhóm dư tật nhóm thôi chạy đây tâu việc ban bón bàn nhóm thôi mình chẳng là nhận nhóm bờ ọt ban bón màn là nhóm thôi nhóm mình thôi thế đời xa nhóm đăng thả việc bàn bón bàn nhóm thôi nâng ấy nẹ sở mát tật thế dư chẳng nhận nhóm năng sở má tật thể năng dồn nó là nhẹ nhõm dồn sở má năng cả bột chuột kia sở má tật thể máu dồn trâu thấy nhé bởi tranh tâm bị cha máu bị cha tật thể máu dồn khó nè dồn khó miên chả na nhẹ nhõm bệ sở má sam bớt vào ông sầm đai ông pi yoni sa mà nè sinh cả ra cả thôi túc nồng chật đòi ở bãi trại nhà a yo ni sao manasika ra ka thơ tục khnong chất đoi ở bái khọ ật miên prajña ba ke yul to kát jeung ai nae yul ma laik ba tha phdai chang thơ bon propon chang leng bia ba tha phdai chang leng bia propon chang thơ bon a nang ve yul khọ khnie chăng ban ha ta samatathe nang mechatathe nhiet nhom chưa tham miên bay và pon khay khnề chẳng nghe nhiệt nhau, chưa ta chui prap khnề nên phải vô cà này tránh mờ một dây dây khơi như thế chứ, là vô tránh khơi dây khang non tịnh đặt ta khó mắng thế, để vô chẳng ta nọ khơi sạt sạt mà cần nọ nữa, là ngay sạt sạt nó sạt ọt mình, thế tham ăn chẳng ai khơi như thế. Mục ma về mục sát bằng chọn khơi dây dây bố ta sợ đọc ni ta sợ đọc nu xong bố dây dây ta ta sợ đạp thô hay chẳng mơ sợ đọc ni vọt dương chùm nó chương vọt khả lạng xìm nó sợ đạp thô miền chê ngụ đây rồi có ớt sợ đọc mơ à thế nữa chân lục dây bẹo bèn ta khám mau quá mạch đá nâng ai à thế nữa bà ngụ gọt ma mơ mơ khơi đấy bố bèn ta khám mau đây dây nữa chẳng thế nhiệt nhôm nè bà sân chia kru sa miên sở má tật thế nâng miên mịch cha tật thế cứ kru sa nó ạc sâu là o tê nhiệt nhôm rùa bà bốn chăng phơ bốn bà đầy chăng phật sả tử bà bốn chăng phơ bốn bà đầy chăng đa pi li ở và sài tử nâng kia đã tật cố lạc mà khỉ sở máy bột tờ cá miên nó nhiệt nhóm sở máy bột tờ cá cá na bà sân chia tờ cô nó mới cha tờ thế nông khua xa nó tờ tam thằng ọ bắn tay sở máy bré bà cá na miên sở máy tờ thế nẹ đầy chỉ nẹ chật bôn cá nông tờ cô nó mỗi nòm mà nó nông tờ cô nó ôi tờ chia sở máy tờ thế bàn cả nhé sở máy bột tờ cá phong lô bà rốt chồng bùa niêng priêm mà đây mà nẹ bà cài nhẹ nhẹ nhớ niêng nâng bà cài nhẹ đó nè ao để chạy chỉ kép nhẹ chạy chỉ kép nhẹ nhẹ nhớ đẹp nhẹ ấy bàn tay tùm lo bà rốt priêm mà nấy quạt nhẹ thả nẹ mô ta sạc thẹt của vẹn tàu nhẹ bà năng dương ở đây ở đây nhẹ sở hồ dẹ dương ạ bạp nhẹ sâu hồ nẹ mô ta sạng kê thế nè nhẹ rồi dẹ nhẹ nhớ bàn tay priêm mà này nó nhẹ nhóm nhẹ rô tay nẹ mô ta sạc thiệt của vẹn tàu hãy chất trẻ thla rồi bác priêm mà này nó cứ chọn thơ bẩn bàn tay bàn phá đầy mó chìa mà nó can sạc sạ đã tấy nè nhẹ nhóm chìa mà nó can sạc sạ à chài bố hạ sạc liệt bẹt khó à về à chài nhẹ nhóm tại bà Phật sạc sạ bố tớ sạc liệt bẹt xoong chỉ vô chăng à chăng sầm mây priêm
miền kỳ hào phụ ảnh đê ra thay phụ nị cơn ảnh đê ra thay phụ tê ra thay phụ bì rẽ sát sân à nó miền mà phải chăng cho mùi bà sà ma sàm phụt năng chả ảnh nhận nhóm và đây chỉ đẹp mì cha tật thay dù khó bà sà chá ảm phì bà phụt sát sân à ai phê để dì á chỉ đẹp sà ma tật thay dù trâu khó nông bà phụt sát sân à tại ạc miền phải chăng khá nê nhận nhóm bà tha bà phôn chú đẹp lại cho mùi bà sà ma sàm phút năng vì khẩu sáng và đây ta nè anh phụ ấy cả thơ chá chạm bóng chui riệp chấm chặt chánh phụ bồn ao à kỳ dây phải em dây bòn chẳng ai nhôm nữa đang dây bòn dây ôn chẳng ấy là ngày anh đang kêu mẹ thu vì cha phải em bà ạc đang dây dây tập bài dây bài năng sơ phải em mê nhận nhau ấp em ăn miên mà thụ vi cha ăn miên vi cha phải em mà priem mà nay nắng môn đằng quạt thơ bon chỉ môi và put sa sna quạt prab swa mây quạt thả lốc nhóm nâng này môn bị khổ sáng bởi chan đường te đầm bay đạp bàn và ông phong bàn và ông sầm đai thôi sẽ đạp phong và đây nữa priem nô ta bà sân chỉ ai thơ quạt thơ chứ ăn miên và cay kia nhận nhóm te không te đây bộ phun pi nè mùi sa sna bộ phun mùi cào pi sa sna bộ phun đây là pe vì khâu sang này môn mắt đây chui chặt chẽ chẳng hạn đây chui riệp chầm bài tập chui riệp chầm cả lại asana sầm đạp vào ông cung chan đây chẳng đấy chui mà sát nhiệt nhộm ăn miên tô mà đâu hay thế tai chết không sa sna đặt tay rương đặt vai cung rương tha cửa rốt ăn miên này tai bờ sân chỉ sa sna bờ quát quạt cửa rốt quạt vai cung ta là phê hai đấy đào phê thôi bon chửi mối sạc na quạt mà đào sắt tầm miên sao mà nè riêng khốn á nhận nhóm sắt tầm miên bắp chết bu riêng riêng khốn bà tha can sạc na bà post sao mà nè bắp chết không sạc na miên bị khẩu sang hiện tại bà can sạc na đây là thấy sao mà nè bắp chết kế bu nè bu sạc tại ta là phê hai thì bà post nè ấy mà đong hai bàn để môn bị khẩu xăng nhóm chui chặt chay là o hai à lâu đào pe nhóm trâu để môn ba phải chết không sa sna nhóm màu mà đong không tia ấy có thấy chăng đây chui chặt chay chăng đây phần hai mà một và cái nhẹ là mô tạ sạ thẹ có vẻ to ăn miên nhẹ tạ hiên nhẹ rương khnề à trâu khnề này tạ hiên nhẹ ăn bàn này tha khnề chăng nhận nhóm tòm nhẹ bàn đấy miên clap nhẹ và thay đâu có bái bột lỡ có bảo pê clap nhẹ và tha bồn can ấy nên đáy bỏ chào pê clap nhẹ và mình đáy chương là hát mọt là hạ nhận nhóm đó là pê đây nắng bàn từ nỉ môn xà mà nạ bỏ xà xà quạt màu sất tờ nẹ xà tầng ọ bù kì tha ọ kì lê ăn phương hà ngay ở ngôn kì lê nhận nhóm chân à chai lưng chân đẹp đăng ở chai lấy à, đẹp đăng này nữa nè để bù sra cầu của Phật sa sna tôi là pe lì môn mà đa tiếc riệp chăm chẳng đại nhẹ nhõm của Phật nó riệp chăm mà sa đối cả ở đây chăng ăn miên tôm mà nó ăn miên khăng khnề thế ở đây riệp chăm chặt chay của rốt giang na của Phật nó riệp chăm chẳng có ra thà hướng thay cũng có gặp thay cũng mệt đời xa còn vô thà xăm mà nè không sa sna nế ăn miên kề khma tai và sa mà nè không sa sna quát miên kề khma đôi trẻ sa ma sam phốt vì khẩu sam mà nế bố khổ nông sạc sá sát tầm miên kê khma miên sạc bằng miên chì vò ai sam mà nè sạc sá rồi bó sva mây khá nhau bạn miên kê khma hề chẳng ọt vài khổ mê bố ọt chê khma yên chẳng sạc tầm nô chẳng nà nát vài khổ bởi dương kết ở lâu còn hiệt vài khổ nè nhận nhôm nó nà dây nó nà ngay vớ ọt vài khổ mê tà thma còn tật bố đó bà bố cái ôi sát ôi hỏi nên này hiện đại bận bạc nhận nhóm nữa nè ngay chẳng ạ thế nhận nhóm ta là phê bộ phốn nè rịp chân chặt chay cơ ra này lực phô chân ý à ha lực bài lực xùm lo lực ấy tất đại thả tất với chỉ bốc chương hả chỉ bốc chương tất chọn đuốc nhẹ nẹ mô tạc sạc phẹt của vẹt tạo thế nhé nẹ mô tạc sạc phẹt của vẹt tạo nẹ mô nó đi kệ đi ra là mạc sạc ca mê đi nhóm mặt hộ trồn mê
ta sa ong nô phe cả vẹt tao phe ong chìa phe à ra hân phe miền của phi ấy chẳng thằng chẳng lư bịa năng nhận nhóm phụ sasana anh đây là thấy ở chan bài vậy sau đây rồi tập riêng ạ tại anh môn mau năng niệm môn là tham mau năng tham là tại anh năng sasana năng tam bất phổ phun tại anh ở smart rồi lệ chan bài từ bây giờ từ rồi nhé rực đập bản năng này nhở có được kịp nhẹ sao mình chơi chan bài gì đây từ vọt lên đây nâng phụ đề là thầy tôi là hai những cái từ vọt miền vọt đề là thấy đôi nhiệt nhôm thọp sđạp rương niên tranh chạm miền đạo vị cao sasana vọt đề là thấy nó khởi vọt chết tập bồn vấn đề rương đề lúc này môn từ vọt đến gì sasana bỏ đề là thấy nó tranh từ bên từ tranh từ bên tới đây khăn tập bồn này anh phải áp hơi ta cầm một nhẹ à lớp nhẹ luôn mình chơi anh là lọt từ bên à chú lúc này nè nhóm cao tô sạc tùm nó to tên chú lúc quay cầm đất này tập rốt hết rốt phần khơi nhé đó là bê đăng tầm đăng to này thật bờ sân chia sạc nè rồi bó nè anh nâng lỡ à lâu dương chọn được chú bè sạc nè thịt mơ tao về lỡ bất đôi tha mẹ được gỡ ăn bàn chia nè anh chú chất nhẹ nè mô tạ sạc phẹ cơ vẹ tàu mày kéo với nâng mày cầm nhẹ anh nhiệt nhóm hiến nhẹ đại tao ấy bàn bón na nhóm nữa hay mập nhẹ hướng chi dễ đôi bà bá nhiệt nhóm là ngay nhẹ rồi dễ nhẹ lăng rồi dễ đôi bà bạn thế mập nhẹ rồi bột thố đôi chỉ cầm rõ nhiệt nhóm nữa bà sân chia phần hình tốt bị hồn tiết hạ bánh mà nó bột thố bột thố bột thố bột thố anh bà toàn hợp nhẹ phần hình tốt lấy thế đôi cầm rõ bột thố hồn tích xa mới xa nhẹ bồn của sao hồn đoàn mới ấy đồ tớ ấy đồ một tớ ấy nế nhiệt nhóm là ngày đồ một mới bà kể chạy thì cái bách bột thô à là hắn còn băng à bà prú tích bột thô à là hắn băng à bà prú được nhẹ bột thô à là hắn tức bàn bồn nhiệt nhóm đó ta là bê để chua bê sà ma sàm phút thoại anh cũng nó ta đào bê sà ma sàm phút tôi này anh tật thị dạng ná không mình chú nè bê hả đây nhiệt nhóm từ số bọn hai ấy có cái chỗ chất cửa rút bọn mấy bọn vì xe tròn nè bọn là o tròn nè hai ấy có cái chỗ chất cửa rút mấy xong bây tay bọn bọn khu nhóm bọn nhẹ sao ta nè bồ tạc sạc hẹo vẹn tạo bè xa má xam phút bọn trả tọp tập priêm nâng thà mình nên priêm tạ thà cốt về mình o cha tê tạ thà cốt có mình ấy khu o cha xong đạp nẹ mơ đại bạn ta đã thả cốt khuôn để pháp sở phía vẹn bẩn sạch lô cát mốc trâu sẽ cái đây tốc cổp sẵn cọt sạch lô cát mốc vích nơi sầm phía cam đừng phòng màu chỉ mùi nẹ thơ là ơ bàn là ơ nẹ thơ là cọ bàn là cọ ta thả cốt miên đặc nôm ta thả cốt chui vô ba bể ná mình men ta thả cốt chui sòng ba bể ná đại lư ấy nhận nhầm miền sa sơn môi cái đạn lạ nó đang chờ phần bạch phải áp về cái đạn thà pre sòng kru vô bà pre có cọ mấy thì thôi bà chơi sòng kru vô đại nhận nhầm đó chứ ấy nhận nhầm bởi dương cất đó, đó là cọ mền tên ai dương đau sòng lập sát ai dương đau lui tro cái đạn lạ sờ pre sòng kru vô bà ạt ma sẽ đọc một chút ngày môn kinh dây kỳ ạt thị bài sasana kia nó như dây cho này dây lắm mà ba hướng của phật sasana đấy sắp tới prasama samput ai nay luôn nè bậc cao nè ai dụ tất mà bậc cao của phật tiền nhận nhau mở à lúc đó sầm ba men tiền đó chơi dương ạt thị bài dương bo để dây dương khosana sasana dương trăm bài tha sasana kia thử ấy nhận nhau mình chặt nhận nhau bài mình đang sắp đặt miền bò bò kê môi nâng cái ba sầm phe à tham ác sắp phe sầm phe sầm phe yếu ba màu đỏ và bột tầm ống đỏ đỏ và bột hiện tròn đá nhiệt nhôm nữa tròn hà đá và cái đỏ và bột dương hải yếu yếu tới tàu chìa quát nè và cao và bột màu à lớp bò ăn ở dục mà nhiệt nhôm sạc sạp bò ăn rót tăng pi bò ăn sạp màu dừng bài tập rèn được pin đấy nè rót pi bò ăn sạp màu mà đó là lớp bò mà anh nam vậy nhôm lao xuôi nhôm chạm bón mạn chín năm mấy bà ông sập đòn nữa
Hạt đăng là hốt, thử mạch tên chăng. Đăng ế lục trà. Phẩm mạng cho nam ấy. À lâu bạch xua đập áo sạp bác phẩm mạng xua. À lâu bụt sạc ra phẩm mạng. Pì bọn bàm rơi hạ buồn. Hạ buồn đăng ấy rồi bì bọn sạp món á. Dương bạch dây bệnh nạp biến nè. Có bói đấy dây bệnh nạp biến và sạp. Dây đã rồi bì bọn sạp mò. Cứ rồi bà hốt mà đò lâu nâng bàn pì bọn bàm rơi hà sắc buôn chân nằm chết hà thế mày hay dương mơ phì bọn khoai chân nằm mày anh từng cao ước ngày nó mấy giờ phải cao ước bà phút hay cái sầm phía đó sầm phía sầm bẩn đất nhẹ nhờ sầm phía nâng sầm bẩn đất hôm nay khang ấy nạp sọc sai sạc sạc nạ kê nó bắt đầu anh dây mắc và át miên vì cha đặt nạ nhiên dương khoa đấy dương chưa kê đấy nè ờ bè quát nè phải cao ước bà phút màu hay chờ lâu nâng bà sân phải cao ước bó bởi dụ ca sát sát dựng bột kìa mà bọn mên rộp tăng phí cao màu phong bọn đó là phí bọn bệnh nè phí hạt cháu bạch sập chân em ọt rộp ấy nhiệt nhau mình chẳng ọt miên rộp vô bạch sập ấy nè bởi rộp bạch sập bởi lãng phạm phí bọn phạm rồi bởi mà này phí bọn phạm rồi ý phí bọn phạm mùi rồi xàm sập ấy nè nàng ấy bắt nên miên rộp vì nàng ấy nè to ôi bạch sập chân em tiết mình đừng toàn phá ai nhìn đấy thà ai và cao và bột đài chia tị tê chụp tật chụp đầy miên và bột miên ai vậy na hay cho mà chụp bằng bằng chạm bay chụp tật chụp đôn mau thử ấy cần pre là ó ai nhìn nhôm nữa à thà chẳng đâu phải lúc cái khăn cái nè can sát na nâng văn đạt ma xong chui phép nhìn nhôm nè pháp tại sao mai trước sát na và bột tê nhìn nhôm bởi dương chưa ấy xong đòn prom để pan nhà phẳng miền kỳ sụp mềm tên ta nữa còn là slap mai âu thlọc ni môn lục mà sốt môn mai âu thlọc tên ni môn lục mà tì sna mà băng skol to kỳ sụp mềm tên slap tao lên môn lục lên chùa cha anh nát nè slap tê nhô mai mà chùa lục cát prét đây chăm mơ kìa tự bọn nói bà nè tự aoi ọt môn lục mà chan bài phong năng ọt miền sạp thô phong năng ắt miên thưa bon thưa của sa phong năng an được bệ chui bưng bệ men tên chân lo hà lâu mà nú nhiệt nhom đó chưa ấy nhom ắt má và bệ put lục tha chăm đặt tha cốt vô bác có sửa mà giảng bắt và put men thai cho ngày nè và put lâu sầm đai là xong bay đặt tha cốt nó còn và miên cam đây xong bay đặt tha cốt nó còn miên bạc đây đặt tha cốt để ná ắt bạc và cảm đặt tha cốt để ná ắt miên cam lại chặt chảy nó không sổ tăng là bay đọc thì xam phẩm bay tổng phô phi rồi chất sập môi nhiệt nhóm còn xong tay chỉ môi bèm hà năn mà nia là năn bà va là cạ chẹt đấy cua chỉ ti rì rì ụ tê là chẹt đấy cua chỉ ti rì rì cô đập đâm mà chẹt đấy cua chỉ ti rì rì sợ tâm và cạ chẹt đấy cua chỉ ti rì rì mà nia là năn bộ cô để ban à, thật than đâu ạ thì bà thổ hỡi phơ đôi là o hỡi đôi và xa hỡi vì khổ sân ở đứa cỏ bộ cô ẩn nú ai là thật than ở giúp xong phút bò đời xa tầng ớ rong chăm sạch đạp bà thổ chìa bằng tò xong ạ nó mô tiện ni vì khổ sân ở đứa cỏ bộ cô ẩn nú ai là thật than ở giúp ở nấu ọ xe này cắt rư lưng này xe này cắp nó có bàn mà nên là nón tạc tha cốt bàn bà rục hai ạch thị bà tật thổ bàn thua hai ở rươi rươi bàn tăng chọc chuôn đòi là ọ hời mà nên là nón bà sân chia tạc tha cốt ái à, thất than là dụ ca rồi bà tạc tha cốt ở ọ xe này cắp bàn ở tăng nấu ọ lưng này cắp bàn tăng xong đây không ca đặt vào chôn là mê dụ á nhiệt nhờ mình phải ông xong đài chăng mình sẽ đạp với mình đăng mịa cả bầu chia cái phương đầm bay ấy á bạn đăng tiền đấy rừng đăng nhiệt nhóm chẳng hay bạn kỳ bao nhiêu bàn cho ra nâng nè kỳ ao đặt trây nghiệt mà cả tôi co đặt bằng cái chớ chô xa xa cái đấy bạn ta bởi dương ạc đăng kì nọc sở nọc nòm chô nhiệt nhóm nữa bởi dương đăng làm sao gây nhiệt nhóm bà ông xong đài thì mua anh nón bay đó anh nón ạc dấu mì chô mà chạy chạy đó nhiệt nhóm mơ khăn và tay về đã lấy xam phẩm bay tổng phố phi rồi chật sập mũi nhận nhau khơi nằm nào ở rương đằng à ta là phê bọn xong đây mà đoàn tiết à non ạ đắng mà đoàn tiết à non ạ đắng bay đoàn
tới ban pre đầm miên và phía trung tra tham mani là non ta tha cốt chong sầm ra bẩn tịt anh non chu ro cần lại sang cho anh non ta sang ta nhận nhở cần anh non ta bắt mi chu mọc lộc thay công pre sama sam phật lai ta phan tế phe cơ vi bà bất pre đầm miên và phía đo chầm ra cả nô cả đại pre ông ban tra đăng đầm bô pre ông ban này dây chỉ mui khyom pre ông thả mani mi ตถาคตมันตอนปรินิพพานเตสาเวตถาคตมันตอนมีนะเลยการสงสัยข้อเจ๊จำข้อระบอบตถาคตสาเวะมันตอนเจ๊นะเลยสัตว์โลกทั้งหลายมันตอนรู้จักอัมปีสิกระไดตกนะเลยสาเวะระบอบตถาคตมันตอนบ้านสำเร็จพระอรหันต์นะเลยมณีมีตถาคตมันตอนปรินิพพานเตดารับนาสาเวะระบอบตถาคตมีน ព្រះធររបស់តថាគតបដោះស្ថានល្អហើយសាវៈរបស់តថាគតចេះចាំធររល្អហើយអាចសម្ដែងធរបាននោះតថាគតនឹងព្រះនិព្វានភន្តេភគវិបពិតព្រះនិព្វានវិភាកដល់ចម្រើនឥឡូវនេះសាវៈព្រះអង្គមានហើយព្រះធររបស់ព្រះអង្គព្រះអង្គបដោះស្ថានល្អហើយសាវៈរបស់ព្រះអង្គបានសម្ដែងធរជាន់ពោះហើយ เนี่ยได้ยุลชิบะนะทอพระองค์ก็บ้านจรานได้บ่เปิดพระองค์ได้จรานเปิลนี้สมกาลกู้ได้พระองค์นั่งพระนิพพานให้เข้าใจเห็นยังพระธรรมเนียนประเพณีพระองค์ตรัสตอบเตือนนั่งพระองค์ตรัสตอบต่อนั่งมีอะไรมันเรียนมีโจรเนี่ยควักควายติดจ้ารวบปีไงนี้เติมมกจำนวนใบขายตีด ตถาคตนั่งเปรตนะเพียนหายขณะเปนั่งแผ่นใดหยอบย้อนในเนี่ยเดี๋ยวฟังได้อายุสังขารแผ่นใดหยอบย้อนมีโคลนฟังมีเตะบังฟังกับกระหยอบย้อนนั่นเนี่ยตัวนั่นเนี่ยนั่นโจรมาเมียเฉยเต๋อดัดเปรตนั่นโจรมาฟังหลุดตรงตรัสตอบเตือนนั่นนั่นสัวฟังสันสัวท่า บ่เปิดพระองค์ได้จำได้ให้ได้ไงนี้มีแผ่นใดกระกรักหยอบย่อโดยชนะแต่มีให้ไอ้เต้าพระองค์เต้าบานพระองค์ตรงตรัสตอบท่ากากาเกิดล้างการุ่มช่วยล้างในแผ่นใดมีให้ปนัยปนอเหยียดยมเมื่อไตรไปดอดดังไงเต้าบานพระองค์ปราบจุ่มปวนนั้นท่าตถาคตได้อายุสังขารเฮยจับปีนี้เต้าใบแข่ที่ตถาคตเปรตเนปีนัยเงี้ยไอ้ต่ำสระเมียกับโบชีทำไมนั่งเหยียดยมดังนะเหยียดยมนะ ดังปันเพิ่มดังนายใหญ่ไม่ใหญ่เอาไหนจบจะแก้เนาะแล้วมึงคุยเลยเข็มดองอะทำไมคุยโขมดองไอ้ก็มาจบจะแก้ไอ้ไม่ได้เจ็ดมาเมาไงสามสับใบเนี่ยตีไอ้นะพลิกพลิกต้องสามสับใบเนี่ยเดี๋ยวมึงแต่ละเปย์ไทยเนี่ยเดี๋ยวเปย์แต่ฝรั่งได้อายุสังขารไอ้นะบ่สั้นขนาดเปย์นั่งอ่านนั่นเชื่อรัตนีฝรั่งเนี่ยเดี๋ยว อันนั้นอันรัตนีฟังส่งฟังกงนึกฟังมันเผียไปแต่ใบดองปั้นอันนั้นมีดังไงมีมาโจเชเรจัดอันนั้นทำเอาดังเหรอดาลเปรตฟังสารยาชิมวยมีฟังมันไอเล็บสมใดเต้สมใดฟังได้มีนเปรอะพุทธิกาเต้คือเชี่ยสมใดปัดประกาศอัดเจพูดเนียดเหนียวเมมันเจพอสัตสับสับสัตนาเต้อัดเจพอเต้ดาลเปรตหายปราบอันนั้นสับครบอันนั้นยมเนียดเหนียว ยมมานัดฟังจับปีไงนั่งเมาเนี่ยยมพระองค์โลกอัตถานะยุบบากาบบังนั่งก็ไม่อยากดันใบใครนั่งเตะแต่ทราบพระองค์อัตถานะยุบกาบบังอ่อยนู้นสร้อยเนี่ยยมสมใบแต่เรียงไกลพระองค์จอดดาบเต้าดาบเต้าปุ่นลือชาวปอนเรียงไซบพระองค์ซอยเต้าซอยเต้าเธอเอาอย่างนั้นนั่งสังเวชครั้งกับปีไปเจ้าท่านนั่งยมหลอดเนี่ยยม บางยังกิดมาดาวยังสมัยแล้วนะบางดังอติฮาตะโกนมาเนี่ยดังทำไมถึงสลับดังในยมไม่ใช่เนี่ยเนี่ยอติฮาตะกิธาเนี่ยยัยใบใครเทียดยัยเถอะสลับอะวิลเลียมมองปะเนะไงปะเนะใครปะเนะปันอัดเมียนโรครูรอมมาดักนำนะบ้านได้เถอะเถอะสลับดอกใบใครเทียดดังตะโกนดังสังเวชใช่เนี่ยเนี่ยตะสลับได้ยมไม่เชื่อดำเมียนเนี่ยยมไม่ใช่เหรอเชื่อนะ นั่งไงบักกีสไลน์กี่ยุ่มบักกีมันสไลน์กี่ยุ่มบ้างเนาะคลาดบอลเนาะไม่สไลน์มึงอาบานจูบบาดเตะรวมบอลเปิลไงมึงสู้จังจูบบาดเทียดน่ะแล้วนั่งเงียบเนาะมั้ง
bàn slap rồi tới bàn bồn pel ngay đặt bàn đặt vậy ê cũng đặt thôi cả năng dừng dùm anh á ơi ở đây chẳng bạch đã chậm hồi ngay đặt thầm mòn tê ít chê chê mê cả mai slap dùm bầu luôn tực này hồ chụp khá ơi để mơ ấy nhìn nhóm đại khơi cái slap dùm mê ôi dùm hồ tực này rồi lẹ sân đo cây nhá hai hôm nay bà phân cái phun tay cả dùm nhìn nhóm nữa áo mày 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 ơi mày áo với sẹp đập bồn mỗi ngày đặt ba loan bình phun được mà lấy nó khơi cả năng dùng mà thì chẳng thì ăn chết từ khăn là khăn tới mừng khơi thế bận phải ca bắt nó nhiệt nhom còn mà đó là pê sờ lanh mai pê slap hao vì mai slap lên sợ bài chết ơi sợ bài chết bây giờ anh ăn ăn đây nhiệt nhom ăn anh ăn đấy dùng là hết môn bằng bên là phiên rồi hốt đa phán về là biên hay tập bàn bàn ta tập bàn bàn nè nhóm nhiệt nhôm phút bò rồi sát để thuộc đạc bàn nè xô lô mà cha non ơi cho bà sả má xăm phút bà ông tao nà hẹt ấy bàn bà ông này môn mốc tại mà ông anh mình này môn diễn bà sả má xăm phút này môn mốc chỉ mùi phần à non nọt mơ mục dây ta thế à non nghĩa mà kháng dùng sàn nhiệt nhóm dùng sân dùng hai chú tực này tục sẽ cây sọc nâng bán bản nghĩa mà phút bò là sát nhôm ơi bà sà mà xăm phút chỉ tì phân tì ra lực này dương bà ông bàn bà rệ nà biên chào dương cực này hai dương kết sà mai dương bà sân dương sà mai ca nâng mà đang dàng mạng dàng ná nhật nhôm nữa bàn dương ca nâng đang đau thỏng ná nhôm ạ đang ai tầm xuống cao chia sạch ấy ở dương ban hộ thô khơi nha nhiệt nhôm tầm xuống nó prai cầm đắng nhiệt nhôm đó là ngay tích thạt mà thay nhiệt nhôm prai từng ở từng mẹ nê dương sầm mây ca nâng bậc sân ở cao toán ban sầm lạch thô ok đó nhiệt nhôm đó hay còn dương cao toán đây phần cao toán ở đây là thư chào thư ấy đó nè ở đây ta chân đi chân này này dị đam kê chạy cho kê tức bàn mình bàn tra đang thô ok nhiệt nhôm đó rồi hốt bay khai nhiệt nhôm ban bệ mạ ca sở pạ bị chôm bị khâu xăng tiếng lai pram rồi ông miền bệ mạ ốc bờ lây đường bệ mạ non nâng phơ pạ tham mà sừng kia gì ní kẹp bầy anh non sầm rai bê phơ pạ tham sừng kia gì ní nâng nhiệt nhở ban sầm rai thô nâng đỏ sầm rai thô lên vô mai ban vô chứ ba lên vô mai nhiệt nhở nẹt ma bị che đường ấy mình nâng bàn mà đòn nâng à che đường ấy mình nâng bàn mà đòn nâng đã nhiệt nhở tập che đường ấy bạn đào nắng bạn đắng ấy mà tại bạn đắng đắng được kia đấy và phải che mình đang phải che đường kê tha nó kê tha nè và cao và bột màu nó hay ạt mau phải che hai thà priem và xua vang vang thà sạt lô từng lại cao một từ từ miền cam phao chuột bao chỉ môi à lâu dương miền cam phao chuột chỉ môi ạt cam trai thà mấy cam nha nhóm cam prai đầm mấy hả lâu cam prai đầm mấy bài bọt chê tiết à xù sân bà mình chê mần chay tê tổ tiết cam prai đầm bớ nó chê tà ta cha muối tê ấy dê dê bài bọt chê tê đắng dê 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 luôn can tà cha chật khăn chân nè bạ nhà bọn rất tài đà bạp rất tài bà chật ru rô vơ chiêng đàm đà đầy chẳng hạn thế nhiệt nhôm công chẳng ấy nhiệt nhôm nữa và chẳng tế cắm trái mơ tầm từ bờ cam mà đập chớ một bờ khổ sẽ bạc chẳng đấy chẳng cắm nâng á trái mơ tầm từ đại phân nế bịa tập phân nế trái mơ tầm ca tổ tùa rưu cập phai ca nhiệt nhôm mà chẳng ngay dư ngọt ngay cà mơ miền cam phân mơ ẩn mà ớt đấy còn uột cua là ớt nô ạt ma còn miên nhôm còn miên sạt tạng thì co lốp cả săn là bia tiếng lái sắt tại miên cam chuột mọc nhiệt nhầm miên là nam mà nét ớt miên cam mê bỏ ớt miên cam có ớt bàn cờ không tin năng đấy nhiệt nhầm mẹ cam năng vừa bay chạy sạt ỏi miên sạt than và nạ khóc khóc nè à lâu như khơi mơ và nạ khóc nè ớt à lâu và nạ phải thầm bậy tiệt và nạ chọc tiệt đó hưởng đi ờ à lớp bờ sân chị ọt đăng chân bạch xua đây chẳng đại lưu thạ cho mấy cậu ấy nâng bật căn và nạ mê
mình cầm vô tục chật tục đạn vần nạ nâng phong vần nạ ấy cái đôi sao mày bây giờ mình vần nạ ấy khá mình vần nạ priêm chăng đó vần nạ sốt trẻ vần nạ khát tỷ dịa ấy chăng đó chăng ấy vần nạ sạch vần nạ ri vần nạ mẹ cro chăng đó và càng phụ tông po sầm bol sát xa đã cọ mà cọ là o mà là o xa xa cái đôi khi kia xa xa đã ấy mau cả ngắt nìm oi đôi ta mê khai kìm nhai nhai ấy mà mau phí cho ngô nói dây nữa mà chế nhôm khởi ngồi vậy nhôm bèo bèo ta mau vợ xa tới nó ờ chẳng tê dương từng ốc nha nhẹt nhôm bà sân ọt cam ọt cà ọt thê nhẹt nhôm nữa ọt miên cam mần chạy cà ọt đòi xa miên cam phở chẳng bà bút nô xong đây chẳng ốt tì hò mùi tiệt bà sân chìa dương vô phương dùm ọt sạch cái đau nè nè nhận nhau cái đau nè nè vô phương phương tiên nhầm oi sạch dưỡng cái đau nè nè cái đau dưỡng á cho mình cái đau prea chưa mà prea nè vô bà mình cái đau prea ờ ti hò nhiệt nhôm chi một tô đô chu lan bục măng bày tịch đu bày buôn tổ lắp slap bạc chân slap nè nè cho mình slap prea bà bè nè vô ông slap bè tớ bà ta rút chôn một tô vò chôn lan hay ở bè thì nhưng mà mình mà có chôn ờ tì hò nhiệt nhôm mùi tiệt ở tì hò chờ nó bà tì hò mà dục tớ bờ có một đăng nè nhôm nở nè dây nở nở có một chú nhờ nhâm vô môn sân này nhiệt nhôm đấy ờ bà sân chì bè chê tầng côi rồi chui chân mấy đăng chìa sà bài mấy chế nhiệt nhôm nở làng thân át cầm phây thật lạc và lưu chọn thân nào ọt can tiết và bẻ chui chắc ọt can đây là đau tờ tì rồi mà nhiệt nhóm ọ chì cái cầm phây cái này đá lấy đá là mấy chì cái bẻ vô bạc đấy nâng bẻ này chạm rộng bạc đấy nâng nâng ơi chẳng đôi bẻ đôi cam mềm tên bẻ nâng bạc mềm tên nhiệt nhóm đó và bốt lốt xâm đầy và mắt đôi khlây thả nẹ nạt vớ nẹ nâng tờ tù lắng xâm đầy chẳng nhiệt nhóm chẳng ọt đại lưu bóng xâm đầy chẳng đại lưu lục tê thai chẳng hế nè nà thơ nè nâng tụt tuôn bay nè nà hốp nè nâng chạy à lâu dương cần kết khuôn ai mơ tì hò nhôm hốp bài để nghĩ nó hốp hai nắng hào chứ nó đâu thật ma ta à lâu nhôm hốp hai á ở tì hò nhôm hốp bài hai hai nhôm mà một xu để con pa lao ơi con còn ai hộp bài cần ai hộp hơi nó còn ai miên chạy tê nhé bọt mà ta cô pu na nhôm đã tực sật tầm mặt đó màu vinh tực tầng o miên này sao chứ bà sân thì chạy chạy kia bán nhôm hộp đâu chạy cho thma phong tớ ở bàn chạy đây tớ mình xuống chẳng bà nè thư sái tầm mà nè tớ thư tầm mà nè tớ thma lưu mà nụ cụp kia nó có đông lộn nó chưa là tầng o tớ chạy kia tớ bàn đấy nhiệt nhôm ờ ổn tí hơi nhôm côi là hộp nè ấy nhá là nó chạm á hộp nè ấy chạm ôi côn chạy đây chạm ôi thma chạy đây chạm ôi dây ta put bò sạch chạy đây bờ kì xuống băng băng nó kì thơ tâm mà nè dương ấy nè đi sửa mộc thơ bằng hơi á nhận nhôm nữa chẳng ạ vì mần chẳng á và put sạch sạch ạ chẳng sao nhận nhôm nữa và put sạch sạch dư thá nè nà thơ cứ nè nụ việc ban nè nà hộp nè nụ cử chạy chẳng ớt nhiệt nhóm sẽ đạp bàn tế nhiệt nhóm nhiệt nhóm trong nọ trường vọt khèn xiêm nhiệt nhóm nét chẳng tế nhiệt nhóm dùl bị cha nan chứ ở dùl thật khi nhóm thơ bọn bê nâng ọt chẳng miến mịt cha tật thệ đôi priêm mấy nhé nhiệt nhóm tế mà kre đang mịt cha tật thệ đang sở ma tật thệ ná tịch ọt dùl tao cháu tật tia vinh cháu xua tao mai là sẽ đạp lộp tế dây là sẽ đạp lộp tế vì ấy đằng mơ là mọt lộp tế nâng đừng nộp tê vì ấy đó nhiệt nhóm tê sở ma tật thệ đừng mà cha tật thệ bậc cô đề miên sở ma tật thệ vô trần ai mà cha tật thệ cứ thớ đòi ạ vô nị so mà nè sĩ ca ra ca vô tục khăn ông chất mình ban chia phải giao vô khó khoai bị khăn nế nè nhiệt nhóm bằng sầm đai em phi ạ vô nị so mà nè sĩ ca nó miền buồn thì mỗi cứ ạ nị chế ạ nị tròn tệ thà tiếng khăn ông rồi bóc đai mình tiền cả nhé tì pí tục khế tục hoàn tệ tha sẽ cái đây sốc khăn ông chậm nấy nay sẽ cái đây tục tì bấy cứ anh ta ni anh ta tệ thà chi anh ta
không chấm nay mình men chi ăn tạ chấm nay thì buôn cứ ạ sốp phê ạ sốp phản tệ ở thai chia sẻ cái đây ạ cái đó không chấm nay nay sẽ cái đây là vô khay nên chắc này nhóm à đôi bậc ca thì môi ta ăn nay chê ăn nay chọn tệ mình nữa vô thả tiếng không ở đó bao đây mình tiền mà phốt lục ra phải thả cài nâng về ạ tiếng chỉ vất nâng về ạ tiếng cài mau về ra là slap phần mà đang thế này nè ạ tiếng tê bê khla tư đa sắp sắp slap tư tại dương nè mì cha tật thế vô là nâng về tiếng ạ toàn phơ bôn tê nhóm nọc mê nha chạm khi ông cha tê tiết à lâu đó cha bằng nực khơi nè nhẹt nhóm đó chẳng hạt thế nhẹt nhóm nhật khơi nực khơi nhơi nực khơi vừa hô bê bạt nhẹt nhóm đó à lâu chẳng đa phơ bôn kê có vừa bạc ba các bà chỉ cung ngụt khlanh ở hà linh đa tâu lưu để chọc ba chỉ cung coi dù tâu lưu để bị chư chỉ ke lâu kịch bài nhẹ nhàng mà chân còn ai thà toàn đây là bao mình tiếng mà vô thà tiếng và ăn phải vậy thà tiếng ở thà rút gai nâng tiếng ở chỉ vất nâng tiếng ở nhẹ nhàng bà tiếng mẹ nhôm ca là dùng thấy chay nhanh nhà lâu mà chưa đùa nhau hết nhẹ nhàng nữa miền tây sầm mây luôn anh cả nơi cả mong mấy nhẹ nhàng ta ta đây sầm mây luôn anh cả đâu cả lo hết bầu ti ho nát ta ti ho bà sân việt ta cà pi nâu của lo cà nâu đọc của muôi mà phây bà mà mơ mục dây chẳng tròn vô ấy mà tự mình vô thế à tham ma còn vô đấy bà ta mơ cà pi nâu khơi mục dây mục trắng ấy đang là dây mục trắng mình xây vô thế nó ta nữa nó ta đang ai ắt xây vô thế nhận vô bà là cà nâng miên trắng này nè cà nâng dây sát nó lục dây để nhầm chụp ọt thầm ấy nhờ dây ạ cả năng dương sát sát năng ấy bàn ta khôn cả năng sát đôi khía nhật nhầm nở bàn là lâu năng mệt cả lâu sát tiết đấy sát đấy vòng tay cho lọc cái chọ phòng khai cái chọ ạ lâu năng ạ khai cái chọ cái chọ nó phơ mà đấy anh ta khám áo phơ năng ấy ọt tiếng nhật nhầm mà bằng kỳ phép là năng bằng tiếng nè mày cha được thế là năng ấy tiếng hả nhé bà ca tì bì cứ tục khê sọc hẳn tệ trong đại cảnh lãnh thầy chia sẻ cái đầy sốc dù mà thầy chia sẻ cái đầy tục à cái thà sốc nâng chùm nay nây thà sốc không chùm nay nây sẻ cái đầy tục à cái thà tốc luôn quá thà sọc tờ cái thà nây vật phật chăng vật tốc á dù thà à tê vật phật chăng sọc tờ chùm nè kê là hốt nè nhận nhóm đại khơi nhẹ chả chê chăng này nè khla nâng ải dương thô chăng ngọp á dương khla kì khóa đạp bó chừng ô đầy mùi đầy pi chừng ô cho chừng ô lăng ạp trâu chật kì nhẹt nhỏ khô là hốt ải dương thô nâng ạp thề ải dương ạ kì ạp thơ nâng kì mà đo thà khla đo lôi cha khla không bật bay xây lôi cha khla không cạch ni cạch nô khla kì mà chừng ô mát đô ải cha thường cao tế cha nhà cha sốc nô hê đạp bà nâng bó dương bàn chất nà cha nó nâng ai dương bàn chất bầm bàn thà ấy cầm bà chui sao anh tính mà ý đồ cha thôi sạt mà bét mẹ nghe nhỉ thấy đôi nhiệt nhôm chẳng nhiệt nhôm đại côn chun sầm lo ớt côn tre chật chật khàng đại chun nè bà đại chun sầm lo khla dương hộp ớt ngay nghe nhiệt nhôm nữa bên này dương thử lực tức chật côn về chun nó về khom mà khom đốt đầy đốt trường khom rộp lại khom rộp tức trây tức xíu khom rộp hộp mà đầm bay sloi mai mai ơi mai tre nhôm nấu chết thế khi nhầm xong hỏi chun mai bật ở nghĩ ở lâu xong chun xong lo mà chú sạc phân mai mà chan nói vậy xong lo mà chú sạc phân ta là phê ban xong lo mà chan vừa mà đó đua sạc riêng mà hột cụ ảnh si ấy xong lo miên tạc tự trây đi sao vừa tới với thì hãy mới chạy con chạy chào si đó cái vừa tới với cái kết này chẳng mớ nó mà bật nhầm vừa màu tiền mà anh chạm hôp á mày sừng khấm á đi chạm á mày vô tư thế ấy bà mày là hạt miền tật trầy và ai xlo về xà bình chưa chờ nghe nhẹ nhầm đó chẳng dương thơ mạch à lâu bà sân cái vô mà chun xâm lo ấy cửa đôi về hạt miền bà học xóa nè dương đập đào hạt cừu cô này con xâm lo cô này nâng về chứng anh nó chứng anh nha con chứng anh ơi chứng anh bạn khoa tận tích cái con này khoa tập học không tích vậy bà con này đã học không tích con tầng ở miền cô na sờ lo ngành nơi cô này đang tiến đấy nè thấy nhẹ nhẹ nhở ta cái kết đây
cả lại slo tư lực muốn mai đã từ họ tịch chân ngày nắng đạp học là mồm mà quạt thử chết đâu ngay khối mà đạp học mà mồm dương nghe nhận nhau mình chẳng dương thử mọt bất kỳ vô mọt đó là bị mục bị mọt ảnh si vô tờ na vô ta ảnh trẻ class là trẻ tiết nữa mà sầm lo mình bằng bần màn tịch phỏ sát đôi tực được phèn nhá na cái vô mọt tiết dương nhanh miền ấy là nhôm nở đôi cái mau chô cho năm chẳng thì tiết cái chô cho năm ạ chả mơ cái mau cái chun nè anh vô đấy phải ăn toàn vẫn đâu anh châm câu nói bay buôn khai mồng đong ơi phải ăn toàn đành châm câu này kia đành châm chào ấy đã đá đắng ấy nữa kia là thơ ca ngay cái mình phải chào nhận nhau mà khai cái mồng đong toàn mồng đong cái ơi phải ăn toàn ơi mà mớn anh xong phải ăn toàn đấy mà tự đo cô này anh tin ạ bay mơn này anh tầm mơn phải ám xong phải ám quan đấy mày đại xong cây chẳng á đại là cầm hiên phải ám đấy này nhôm nữa là ngay đó là pê cái ai phần năng tăng thủ đầy thủ trường á anh vô ấy mà mơn phải ám nó anh tin ạ bay mơn nó mà khai này cái đo với nhau vô ạ tử mơ côn khi ông tiên tử khi ông tâm pinh nhỉ hay cái tục câu này dùng nâng cái lang lan tầm pinh mặt nhôm tục này nè ơi này nè mưa là nâng anh khó ăn tầm múc kê nâng xạ kê tầm bắt nâng po chào đâu chứ kê chào ơi chào cầm nhôm nè chào chạm dây lụa sâu tiết tình đọc câu ơi chào anh phát nè chào nè chào chlát hạ à, nghi ngơ ơi chào nghi ngơ mày kê là đình pinh được bằng ơi nâng khó ăn tiết tử kèm dương khó ăn đó nhiệt nhôm mà thả chẳng thì khăn từng không khăn ấy nữa không khăn ấy tục mục rọt nìa tao nhiệt nhôm nữa là ngay ní phải chén nó ở nhiệt nhôm bị cha na thế nó cầm vô ta xì cái đây sóc lòng chậm nay nay xì cái đây tục như ngay chậm nay ti bay cứ ạ nà tạ tệ ạ ta tệ vô thả không chậm nay chia mình men luôn vô thả không chậm nay nó chia nó bỏ luôn à ta nó nè à ta nó phải mà được luôn chết đòn mau ấy hà bay ấy vô thà vì mình men bọc luôn tại vô thà nó cứ chia được bọc luôn ai đó tôi chia được bọc luôn dẹp á thà sợi ăn sợ sợi say được bọc luôn bây giờ lúc thà nâng men bọc luôn dương đã nâng ấy bọc luôn à lâu bọc dương thằng nè thằng nè phải chia được bọc nhôm mà lâu nhiệt nhôm mà chưa phải áp tịnh mà sợi bọc nhôm mấy cả nè bọc nhôm cả nè thì chia bao nhiêu mấy cả na bọc nhom cả na này bao nhiêu mấy cả na bọc nhom cả na chứ mà còn bao dương mấy sờ băng khoát được cả nó không hề nhiêu chả mình bao nhiêu mấy cả na xếp đòi chả tớ bảo ở lý bao nhiêu bao dương lâu dương nhiệt nhom nó chứ mấy chả tớ chẳng bạch bạn lâu chỉ mua dương đòi mà chỉ vật tử mau pin nắng ấy men bao dương nắng nè kì mà hốt tớ vậy nhá đôi kì mà tia lôi ca chứ đôi dương được xây lôi kê á chỉ vẽ lôi loạt chứ nghe đào ca đào khai cái mình mà tia đào khai cái mình mà tia dương ấy nè kê mà khai cái mà tia mà đong dương ấy nè cái tia ra ngay nhiệt nhom đang ớt mày trộn mà tia nhỏ ngay nè nhiệt nhom tê cho cái tia sợ cái đồ à lý nhà sợ lọt màu màu nâu là sợ sò sò năng đồ à lý nhá nhiệt nhom cái đồ tia à cầm lang lọt lang đồ mà ơ nà cầm lang sao ấy các bà thì công lọp món đồ à sụt khăn mà ao ấy cái pe lọp còn đã đồ à phục cái pe ở hà lin phù viên lọp còn đã phù viên soi ao ấy à lâu uột kia thiệt đấy lên uột đấy nhiệt nhôm nữa miền này uột tiệt nhiệt nhôm à miền trăng na để dược uột kia tiệt ắt miền này uột sọc chấm nay tị buồn à sộ phê sộ phản tệ thà mân lõ không chấm nay nấy sẽ cái đây là đang nhận nhom vô hay nhận nhom đó bạch phải chẹt phải to tiệt thế thô tê sna phải chẹt tròn thà sầm ma tật thế nâng mày cha tật thế hay ạt man phải chẹt bị chẹt đây nâng dạng mạch dạng ma thế nhận nhom đấy trăm ngày khỏi tiệt tơ đạp tam vật trụ tơ vừa tham ma thọ phải chẹt cha ra đấy đường chẹt đây nâng cổ mao chuan sai ạt phải thọ đó nhận nhom đấy chẳng bàn hay đòi màu mới chọc bay bàn hay nhận nhôm nát và đang cho tục ở cái mưa con phong mong tràn hay xong chọc thô và đang cho hay muốn đang phải chọc thô xong bởi cái bọn của sao đừng cố lộn chạc cực vắng
Để cùng nó không vượt khuyên xìm đi tầng ốc của ông hay xong chạy bọn của xa chú nhiệt nhôm bảo sợi tầng ốc để bàn sử dụng thô niệm liệt cả này xong từ tôi giúp nếu phát bọn phát của xa xong bàn ở bàn nhá xong mà tật thị nâng ốc tâu nữ á sử vẹt thô cực cực rồi ông cực cực ni xong mẹ nó mô tệ ni xong mẹ nó mô tệ ni bọn xong mẹ nó mô tệ ni mẹ phát ạ nó mô tệ ni Yang sang kể bên nhà sâm tà thô tê sna sân mặt a chop an anh e vang sông a pre con ang mẹ chăng lai tê sna tmay tmay bang chăng chăng căng cả ta tiền bán trở lắng dừng cái nhóm cái mềm trắng cả trở lại chuỗi nhân sân đà chẳng thua tiền tạm đây cả tiền cứ sắm khăn nắng sang nay nằm cả con la tàng pra sray mang chăng krum vay tê nê na xóm lòng an khang chân về chai khắp mạng